Щодня з тривожних регіонів України надходять вже не новини, а справжні воєнні хроніки. Ще вчора схід жив спокійним, розміреним життям, а сьогодні його мешканці змушені шукати прихистку в чужих краях. Таким краєм став Коростень вже майже для 200 біженців, які й уявити не могли, що колись опиняться в такому статусі. Студентка Юлія та її чотирирічний син Міша з початку червня мандрують Україною, тікаючи від війни, яка застала їхній рідний Луганськ Ненацька. Родина жила в районі автовокзалу, який активно атакували. Жінка не знає, чи є їй куди повертатись. Я не знаю, що з моїм жильєм. В окрузі стрільба, поливають градом кожен день. Я зазванююся, рівно там залишилась моя бабуся, дедушка, Отключали свет, воду. Связи не было никакой вообще ни на мобильный телефон, ни на стационарный. Вот. Все разбито. И насчет своего дома я ничего не знаю. Потому что моя бабушка не приходит смотреть на наш дом, сейчас говорит, на улицу нельзя выходить. Сейчас в городе осталось процента три от всего населения. Кто мог, уехал, выехал из города. Остались бабушки, дедушки, ну, кто совсем э, не может вообще выехать. И ну, я не знаю, насчет инвалидов, возможно, тоже не все выехали. Ну и те, кому ехать никуда. Расскажите, когда вы уехали, как вы в городе нашем появилось? В начале июня я выехала из Луганска, а потом через несколько дней перекрыли дороги на Луганск. Вначале выехала в Старобельск, это Луганская область, там есть родственники. Я там побыла, там украинские солдаты, техника. Ну, в общем, так как тихо, но потом какая-то стрельба началась, взрыв моста стало страшно, я поехала дальше, в Харьков. Вот, побыли в Харькове, ну, там сказали родственники тоже, что, наверное, езжайте дальше, потому что тут как-то сильно тихо, страшно, настроение, все боятся возвращения Кернса, потому что начнутся опять какие-то сборы, автобусы, Русских пьяниц наркоманов. И ну, возможно они сами будут уезжать. Вот. А как вы в наш город попали? Так. Взяла билет на Львовский поезд. Я подумала в центральной Украине. Коростынь. Хороший тихий город. И тут еще. Давня приятельниця моєї бабушки. Ну, ну, в общем, какої некоторое не время можу я бабу но але ищу какой то себе приют. На час зйомки сюжету родина Глущенко лише третій день перебуває у користині. Вперше прийшли до управління праці та соціального захисту, де реєструють та консультують переселенців. Деяку допомогу вже встигла отримати від простих коростенців. Мені суп, овощей одна сім'я дала, сосідів та ще так далі. І всячески обращайтесь, поможем, чем тобто, еще дали обращайтесь, Ну, чим зможемо. Тобто всі відносяться дружелюбно. Маленький Мишко безтурботно посміхається та по-своєму, по-дитячому радіє всьому новому. Запитуємо у мами, як хлопчик реагує на те, що відбувається. Ну, стрельба его не сильно пугает, потому что он еще не знает, что такое смерть. Вот, ну как бы знает, что в Луганске война. Путешествовать ему нравится. Его расстраивает, что детки не сразу его принимают, что он незнакомый мальчик. Ну сейчас уже появились друзья. Коры, вот, в городе. Ну да, выхожу с ним гулять и детки уже играются. В парки выводила. Психологическая. Состояние ребенка в більшості зависит от від психологічного роді. Я стараюсь держати все внутрі. Не плачу, зараз все держать, все я переживаю, страшна мислі, того, що нікуди повернутися, що дом це руїни. Цікавлячись, чи збирається Юлія повертатись на батьківщину, дізнаємось про ще одну проблему жінки, яку створила їй війна. Я, я не знаю, как, как, что будет завтра, я не знаю. Я э, закончила педагогический университет, то есть образование у меня есть высшее, но я поступила еще раз в медицинское училище. Первый курс я отучилась, но нам не дали сдать экзамены, то есть закрыть первый э, курс обучения. Перенесли на 18 августа. Но если все дальше так пойдет, то вообще разбомбят и... Если разбомбят училище, то там же и бумаги, все документы остались. Если там все успокоится, то хотелось бы мне забрать документы и перевестись, закончив год. Потому что я обзванивала все училища Украины. Мне говорят, пока вы год не закончите в своем училище, то есть не сдадите экзамены необходимые, вас никуда перевести не могут. Ну и так как я считаю себя украинкой, хотелось бы жить среди украинцев, а не пророссийских, и там мало образованных людей, и поэтому, поэтому сложилась у нас на Востоке такая ситуация. Это я считаю, мое личное мнение. В управлінні праці та соціального захисту ми зустріли ще одну родину з Луганська. Олена Руснак та її онучка Олександра також за цей час встигли помандрувати та пережити емоції на цілий роман. Ми немножко спочатку приїхали сюди під кормів, приїхали кросникам, а потім виходить так, що думали спочатку Ну, а чим далі дивилися в телевізор, тим худший варіант виходить, що повернутися нікуди. Там стреляют, и по телефону, вот сегодня уже дочка сюда едет. И по телефону, как общаемся, там просто все в шоке. То если дозвонились, то там мы только и слышим, что разбомбили, убили уже трупы, мозги по стенам разбомбили уже. Сначала наш полтинник был немножко как бы в окружении тихо было. А теперь уже и там и солнечный раз, и марику взорвали, это там кафешка, трупы были. Ну, сегодня... уже все очень страшно. Насколько а надолго понимаю, это будет, это, я думаю, что, наверное, не на месяц. А полтинник это... 50 лет октября. Ну, мы его в простонародье, как вот тут полтинник uh -huh. все. Uh -huh. Это восточный квартал, а от вокзала, от автовокзала это где-то минут 20, да, ехать. Ну, ну, примерно, примерно, так. Как давно вы в Коростене, где в вы живете? В Коростене мы здесь всего третий день. Нас определили на место жительства в дом престарелых. Мы очень сильно благодарны. Нас встретили вежливо, аккуратно, ласково, многословно говорили, кормят. Девочка наша всем понравилась. Уже там даже кофточки ей принесли, помогли. А то, что кормят, ну дальше как, что делать дальше. Мы готовы работать даже, я не знаю, там больше пойду работать куда-нибудь. Что вам нужно сейчас? Ну, нам желательно, что приедет еще дочка с гражданским мужем. Нам бы желательно, чтобы мы где-то жили. И даже небольшую какую-нибудь там зарплату, работу, чтобы зарабатывали, сами себя содержали, чтобы не зависеть от государства, не просить лишних денег. Мы прекрасно понимаем, что все тяжело. Ну а так, по мере необходимости, насколько могут, чтобы помогли там чуть-чуть вещей, вещи зимние остались, там немножко еды, пока ну и с работой. Работа это было вообще идеальный вариант, если бы мы ее нашли и начали работать. Замечательно. Мы успели с собой взять? С собой, вы знаете, трусы, носки, майки. Ну, мягко скажем, может быть, какой-то свитер, на нее там курточка. И то она, ну, как бы пока ездила, с нами путешествовала, немножко пообносилась, конечно. Ее, ее... Ну, понимаете, как я со своими вещами, ладно, разберусь, я одену там все, что угодно. Ее в школу у нас нет ни канцелярии, ни портфелей, ни каких вещей, ни обуви на нее, ничего. Вот это, трусы, носки, майки вот тут, там. ну, спортивный костюм, все. Как бы, когда уезжали, его ж не нагребешь, на вообще посуды нет, ничего такого. Ложки, кружки там или кастрюльку, такого тоже нет. Если вам дадут жилье, допустим, в районе вот дома частные есть, вот вы бы согласились? Да, согласились, понимаете, мы не люди, мы лишь бы даже не сильно напрягать государство. И я понимаю, Украина сейчас в таком состоянии, что как бы. Точно. А дочь ваша она в Луганске сейчас? На данный момент в поезде на Киев. Но была до этого времени. До этого Луганский. была. И как она... там вот, по ее рассказам? Вот это все ее рассказы, что бомбят, страшно. Ну вот она, когда звонила, хотела, сейчас, подожди, в ванну зайду, я спрячусь. Ну, пока окна не видит, пока там сидит, например, даже вот у ванна прячется, тогда нормально. Так, в 7 часов уже все, город. Вымер просто потому, что даже те, кто там остался, запрещают ходить. Если тебя там поймали, вот это последний сегодня, поймали по 8-8 вечера, ведут вот эти ополченцы на СБУ, мягко сказать, бьют, ну, потом, может быть, выпустят. Это вот так. Не успел купить продуктов, сидишь без ничего. Свет выключили, магазины позакрывали, все, кто. Ну, допустим, тот же супермаркет, он же не будет работать без света. Все, закрылось. Ну людей да осталось там совсем мало у нас там еще одна родственница осталась из нашего окружения. Теперь она просто звонит, плачет, это а что мне делать? Я не знаю, как я тут одна Не осталась. может уехать? Ну по большому да, счету да, боится, я не, боится, не, боится, не да. знаю, не может, как бы. Мы сюда как-то более решительные, наверное, или может быть более трусливые, я бы сказала так. Мы уехали. А какое отношение у вас в регионе вообще вот к ополченцам, к России? Вы знаете? Э Двоякое. Но дело в том, что больше все-таки к России. Ну, к ополченцам еще так всяк как-то, не знаю, более вот мы ну, уезжали, это же июнь был. Ну, то, что меня устраивает единая краина, мне это не надо было вслух произносить. Мне это надо было держать потихонечку, сапеги, дырочки и все. Потому что вот когда АТБ было 9 мая, у нас обычно приходилось распоряжение, да, там какие флаги вешать. В этом году мы не вешали вообще никаких. Просто побоялись, что если мы повесим желтоблокетный магазин, мягко сказать, разбомбят. Вместе с кассирами и со всем остальным. Поэтому. Ну, отношения, да, вот, честно, брат уехал в Россию. Созвонился с братом и уехал. Пришла от него смс, когда да, мы смотрим, только мы смотрим правду. А я считаю, что правду говорит Украина, а не Россия. Такі історії чи не щодня вислуховує Ігор Єсін, начальник управління праці та соціального захисту. Тут переселенці заповнюють анкети, вказуючи свої дані, контакти, потреби. Звідси документи оперативно передаються до лікарні, після чого до переселенців прямує виїзна бригада. Також управління проводить розселення гостей зі Сходу. Ігор Єсін розповідає про співпрацю з Коростенським геріатричним пансіонатом, де переселенці отримують тимчасове житло, та про співпрацю з Коростенською райдержадміністрацією і головами сільських рад. Є, так би мовити, брошені дома в Кристинському районі в наших селах. Ну, доволі такі ухожені: є газ, є вода, є світло. І ми пропонуємо нашим переселенцям спочатку не до нас, а потім ми направляємо для вирішення питань розселення в Користинській район. Є домовленість, ця робота продовжується на сьогоднішній день. В нас зареєстровано офіційно ті, хто звернулися, ті, хто заповнили анкети, ті, хто у нас перебувають на обліку, ті, кого ми даємо в щоденну статистику в обласну державну адміністрацію, в міністерство назвичайно. Ситуацій, в інші служби, і по медицині, і по шкільних навчальних закладах на сьогоднішній день 180 осіб. Різна вікова категорія. Наймолодший, наймолодший так би мовити, переселенець це у нас місяць, найстарший 80 років, який перебуває поселений також в будинку пристарілих. Діти, багато дітей до одного року, багато дітей я не буду давати, щоб не переобтяжувати слухачів цифрами. Багато дітей до трьох років, багато дітей, які будуть вже йти в перший клас в наші школи. Тому що ми розуміємо, що ситуація не покращується. Будемо сподіватися. Тобто робота з нашими переселенцями продовжується. Продовжуємо забезпечувати наших переселенців продуктами харчування, продовжуємо забезпечити наших переселенців засобами санітарно-гігієнічними, тому що ми зрозуміємо, що потрібен і порошок пральний, і просування речей. Але я хочу, користуючись нагодою, звернутися до наших розниців, що вже такі запаси, які знаходяться. По вулиці Крупській 3, в центрі сім дітей та молоді, вже такі скудніли. Є в місті небайдужі люди, які готові допомогти переселенцям з житлом. Коростенці вказують, скільки осіб вони можуть прийняти та на який строк. Я хочу подякувати перш за все нашим небайдужим каростенцям, тим коростенцям, які поставляють житло для наших вимушених переселенців. Процесс цей продовжується, люди звертаються, надають свои квартири. Я хочу подякувати тим корреспондентам, які постійно приносять І продукти харчування, і санітарні засоби в наш склад по вулиці Крупській, 3, в центрі «Сім'ї дітей та молоді. Мені постійно телефонують. Ми спрямовуємо користенців з цією адресою. і користенці звертаються. Дуже велика подяка. І особлива подяка церкві, євангелістів, християн, яку очолює Микола Маркін'янович Камінський. Особлива подяка. Сергію Кучерюку за те, що ми щовівторка проводимо акцію в подвір'ї Кирова 8 ми збираємо всіх наших вимушених переселенців. Шишук Ігор Якович дає соціальне таксі. Ми централізовано виїжджаємо на вулицю Свердлова. І церква, якою яку я озвучив, видає там і гуманітарну допомогу, і продукти харчування. Іде співбесіда для того, щоб дітей оздоровити, ну або принаймні зайняти з 1 серпня, які будуть табір, розташований відпочинку при церкві. Тому велика подяка всім нашим немидужим карастенцям. В єдиній країні, про яку ми так мріємо, не може бути чужих проблем. Тож давайте продовжувати ділитись своїм мирним небом всім, чим можемо з нашими братами та сестрами зі сходу, які не хотіли цієї війни, які не тікають до інших держав, адже вони українці, які ми з вами.